Ami Hugo Lopez tin un sita ku abo tur djaweps anochi di shetor pa ochor na Delta 92.7 FM den Hugo Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon, pa kambia nos forma di pensa i komportashon pa logra un komunidat di amor, pas i trankilidat. Nos por si nos ke. Pues, si abo ke un komunidat mihó, sintonisá Delta 92.7 FM tur djaweps anochi di shetor pa ochor den Hugo Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Kuminsá no. E oyente bonochi. Ata nos aki den Hugo Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Awe 12 di òktober 23, 2023, programa number 234. E pas di Señor keda ku kada un di boso ku ta den sintonia i naturalmente pa boso famia tambe. I mesora nos a kuminsá ku e e diferente dichonan ku nos ta presentá tur siman i naturalmente nos mester kuminsá ku ojalá. Mare, ojalá, mare nos tabata kapas pa uni forsa. Ki bon i ki dushi nos porvenir, nos bienestar, nos bibamentu huntu lo ta. Danki. Pues, ojalá, mare nos tabata kapas pa uni forsa. T'esei nos mester den e pais aki, pa nos por uni forsa, pa nos bini huntu, pa nos por papia, palabrá e diferente kosnan ku mester tuma lugá. I si nos no hasié, mi no sa unda nos ta bai para. Edukashon, edukashon ta e arma mas poderoso pa kambio. I aki asta nos ke usa un otro palabra ku ta konsientisashon. Pues edukashon i konsientisashon ta e arma mas poderoso pa kambio. Pasobra nos mester sa ken nos ta, nos mester sa pakiko nos ta aki, nos mester sa unda nos ta bai. Anto ora nos tin tur e kosnan ei en place, nos por kana e kaminda ku nos mester kana. Anto e otro dicho ku nos ta usa ta, Bida no ta kambia sin mas. E ta bira mihó solamente dor di kambio di nos mente, di nos mentalidat i nos forma di pensa. Te ora nos por kambia. Anto esei ta nifiká ku nos hopi biaha nos a siña yen kos, nos a wòrdu asta indoktriná den sierto direkshon. Anto nos tin ku hasi e kambio. Por ehèmpel nos por duna ku nos a siña ku Peter Stuyvesant ku Piet Hein ta héroenan ku nos mester adorá nan. Anto ora nos haña e kambio den nos pensamentu, den nos sistema, nos ta mira ku Piet Hein ku ku Peter Stuyvesant tabata solamente pirata, kriminal. Pues einan nos tin ku wak ku nos ta hasi e kambio di nos mente, kambio di nos mentalidat i kambio di nos forma di pensa. Pa no kere ku Peter Stuyvesant ku Piet Hein tabata héroe pa nos. Nan tabata pirata ku a trese katibunan òf trese afrikanonan aki na Kòrsou i a hasi nan katibu. Pa Hulanda, Hulanda sí ta elogiá nan komo héroe. E Hulanda sí, pasobra nan a hòrta kos otro kaminda hiba pa Hulanda. Anto dor di esei, dor di esei Hulanda a probechá, benefisiá for di tur e kosnan aki. Anto nos mester kambia nos mente, nos tin ku kambia nos forma di pensa riba historia, riba kiko nos tabata, kiko nos ta i unda nos ke bai. I si nos pais, aki nos ta bin bek, si nos pais. no ta garantisá un bon edukashon, bon salubridat òf bon hustisia igual pa un i tur, nos tin e obligashon, nos tin e derecho, nos tin e deber pa nos por lanta riba i reakshoná pa logra esakinan, pa logra un bon edukashon, pa logra bon salubridat, pa logra bon hustisia igual pa un i tur. I ora e pueblo lanta, ora nos komo pueblo lanta òf reakshoná pa nos derecho, no tin niun hende, niun grupo, niun forsa, niun nada ku lo por ta kapas pa wanta e lantamentu aki. Anto einan nos ta yega na nos tópiko ku nos tin, pero esei nos ta laga pa aki ratu. Pero esaki ta e parti klave, e parti ku nos ta bai usa awe, ku nos tin e obligashon, e deber, e derecho pa lanta riba, pa reakshoná kontra di e kosnan malu ku ta tumando lugá i pa nos mes hasi, nos mes apliká, nos mes aktua pa hasi e kosnan aki òf hiba nan den e bon direkshon kaminda nos ta papia riba pone orde op zaken, manera nan ta bisa na hulandes, pone orde op zaken pa nos por haña zaken in orde òf zaken op orde. Tur dos nos por usa. Anto nos por tur kos. Nos por tur kos. Si nos ke. Solamente si nos ke nos por tur kos. Anto ora nos ke pa nos bai dilanti, pa nos por logra, nos mester ta dispuesto pa hasi e kosnan aki pa bai dilanti. Anto ora nos hasi esakinan, nos mester komprometé nos mes tambe pa tur e kosnan ku nos tin ku hasi pa nos por logra unda nos ke bai i kiko nos ke. Esei ta dichonan ku nos ta usa kada biaha un otro, pero ta bini bek riba e mesun kos. Mesun kos ku nos tin ku hasi pa nos por logra, pa nos por logra un mihó porvenir, pa nos por logra un mihó bienestar, pa nos por logra ku nos i esunnan despues di nos por sigui kana den un liña, den un direkshon, ku e nanishinan den e mesun direkshon pa nos por logra loke ta toka nos, loke ta nos benefisio, nos derechonan pa nos por bai dilanti. Promé ku nos yega na e tópiko, nos tin ku trese loke nos a primintí siman pasá. Siman pasá nos a papia riba loke nos parlamentario, nos representante den parlamento, señor Ramon Yung, a papia riba e feneta ku nos minister president ta karga riba su bachi meskos ku hopi di e otronan ku ke kaba ku mundu, ku kaba ku e humanidat. I nos a pone, manera nos a splika, nos a primintí siman pasá, ku nos lo manda un karta pa e parlamentario aki pa mustr'el un par di kos i pa ret'é tambe. Anto nos ke lesa e karta ku nos a manda p'e. Nos a manda un karta pa señor Jung, ku ta miembro di Parlamento di Kòrsou. Anto esaki ta duna asina aki, Señor Jung, danki pa e reakshon ku bo a manda pa mi den un grupo di app di fanátiko pa instigá i konfundí nan tambe pasobra nan no sa mihó. Ami tabata solamente un transitor di un informashon ku mi a risibí. Bo a tilda mi di ta pegá den tempu, ignorante i no sa kiko mi hasi ku informashon ku mi ta risibí. Pero ami no ke drenta den diskushon riba bo reakshon ku abo mes no ta komprondé. Mi tin ku bisa sí ku bo a habri un porta pa ami reta bo riba un asuntu ku tin ami mas prekupá. Anto esaki ta futuro di nos Kòrsou. Mi tabata bosero di un grupo di siudadano ku a rekoudá firma kuestionando e dokumento di onderlinge regeling ku nos Prome Minister, señor Pisas, sekretosamente a bai firma dia kuater di aprel 2023. Asta a manda un kantidat di pregunta pa Parlamento na nòmber di siudadanonan preokupá di Kòrsou pa hasi na Prome Minister. Bo tarea, señor Jung, komo parlamentario den Parlamento, komo representante di pueblo, no komo miembro di ningun frakshon òf partido polítiko, mester ta vigilá i kontrolá ministernan saliendo na interes, protekshon i defensa di e pueblo su preokupashon i inketut. Abo, señor Jung, komo representante di pueblo mester skucha i tende ami komo siudadano òf pueblo ku ta kontrolá si abo ta hasi bo tarea komo debe merese. Señor Jung, na hulandes nan ta bisa, Jij bent rijkelijk tekort geschoten in jouw taak als parlementariër. Den parlamento di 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 den reunion di parlamento na mei 22, 2023, a elogiá Prome Minister so, sin drenta kontenido di e onderlinge regeling òf koho òf koho, ke nos ta pone riba e mesun plano, onderlinge regeling òf koho. Nos no tin distinkshon di esei. Anto nos ke puntra, Akaso bo no a lesa e dokumentonan? Si bo a lesa e dokumentonan, akaso bo no a komprondé kiko bo a lesa? Esei ta e pakiko bo por reakshoná manera bo a reakshoná infantilmente den e grupo di app. Esaki ta e peliger di inteligensia artifisial ku bo tin ku bo mes ta referí n'e. Ami no ta reakshoná riba un komportashon di bisti feneta ku abo no sa pakiko e tei. Ami ke sa unda nos ta bai ku futuro di e pueblo di Kòrsou. Ami a kibra ku e kadena di sklabitut i mi no ke pa ni ami ni mi pueblo keda enkandená ni komo katibu ni komo kolonia. Ami ke pa nos pone orde op zaken pa nos haña zaken in orde aki na Kòrsou. E asuntu di onderlinge regeling sigur no ta fake news, pero vive o muerte pa pueblo di Kòrsou. Finalmente ami ta yama abo aden. Mi ta reta bo pa ban interkambiá riba e onderlinge regeling òf orderegeling manera nos ta yam'é òf koho ku boso ta bisa ta for di mesa. Bo sirbidó i kontroladó Huug Lopez. Esaki ta e karta ku nos a manda pa señor Jung i nos ta sperando un kontesta. I si e ta bai e reto. Pasobra nos si sa kiko ta pará den dokumentonan. Nos si a lesa i komprondé verdomd goed kiko ta den. No komo fake news, pero komo breaking news, komo futuro pa futuro di Kòrsou, e pueblo di Kòrsou. I nos ke sa kiko parlamentarionan, kiko gobernashon ta bai hasi ora nos lanta, ora pueblo lanta pa hasi of pa pone orde op zaken riba e luga aki. Anto einan nos ta ku e parti aki. Pues nos a hasi nos parti, awor nos ta warda riba e parlamentario pa trese su reakshon bek. Awor aki no riba fake news manera e ta e ta papia, pero riba algu ku ta toka nos tur, ku ta e futuro di e pueblo di Kòrsou. I akinan nos yega na e tópiko ku nos tin pa awenochi. Nos tópiko nos ta nombr'é òf nos ta yam'é. Junki ta bai kas di Zengene. Aki rato nos a splika kiko nos ke men ku Junki ta bai kas di Zengene. Pero esei ta nos tok, esei ta nos topiko awe i nos tin nos amigu Romeo Tur atrobe den nos programa. I nos ta bai interkambiá, nos ta bai dialogá riba e parti aki, mustrando tur e diferente puntonan ku ta tumando lugá den nos komunidat. Pakiko nos no por dekolonisá? Pakiko nos, pakiko Hulanda ta keda mantené nos komo kolonia, komo katibu i komo islanan ku mester keda den kui, den nan kui i no por laga nos bai sin mas? Pero oho, nos t'ei i nos ta na kaminda. Nos ta bai e break i nos lo ta bek djis despues di e break ku nos topiko Junki ta bai kas di Zengene. Yunan di Dios, skucha sonido dje kachu. Dios ta Bo ta skuchando Hugh Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos ta den un lucha, un bataya konstante, pero nos sa sigur ku e resultado di nos bataya lo ta viktoria! Y oyente nos ta bek despues dje break. Junki ta bai casi zengené. Y nos por usa un dje dichonan cu nos ta usa tur siman cu ta papia riba ora un pueblo lanta of reacciona pa pa logra pa Pasá su derechonan den union, niun hende, niun forsa, niun grupo no ta kapas di wanta e lantamentu aki. Esei ta un otro parti di e djunki ta bai kasi zengené ku nos lo bai papia riba dje. I nos lo tin dies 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 òf dies dies bintitres orde op zaken. E dividí i reina ku Hulanda ta hasi ku nos, nos hunga ku nos, nos Aruba ku Sint Maarten a base di e orderegeling ku nan tin. Pero nos ta sigui papia, hey hopi danki, nos ta sigui papia ku Romeo tambe, so ami ta tur siman mi ta duna. E parti, pero mi ke laga Romeo bai dilanti awe pa nos por sigui ku e diálogo. Pero promé ku Romeo, Zaira Koster danki pa bo pa bo sintonia. Dori Viegas tambe, bonochi, danki pa bosnan sintonia. I nos lo sigui kana riba Junki pa kasi sèngene. Romeo, dies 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 a pasa, nos a mira kon nos gobernashon ta buskando pa buska sèn atrobe na Hulanda. Anto nos ta mira kon Van Huffelen ta hungando ku nos i otronan i otro otro islanan. Ken duna ami, duna mi òf duna nos oyentenan bo pensamentu promé riba e parti aki. Frankie Lopez, bo nochi, danki pa bo sintonia tambe. Dal bai, Romeo. Un felis nochi pa abo Hugh i tur bo radio escucha i posiblemente tele escuchanan tambe. Laga nos kuminsá asina aki. Tin un dicho na hulandes ta bisa, Wiens brood men eet, diens taal men spreekt. Pa esnan ku no ta komprendé hulandes, e ta bisa esun ku bo ta kome su pan, esei su lenga bo ta papia. Awor mi ta kere ku. Pa mi generalisá un tiki, Nos gobernantenan no ta komprondé ku ta pan di e pueblo aki nan ta kome i ta e pan di e e lenga di e pueblo aki nan tin ku papia. Mi ta kere ku nan no ta komprendé, nan ta kere ku ta pan di Hulanda nos ta kome, no, pasobra Hulanda ta regalá nos sèn, ta duna nos sèn, Hulanda ta regalá ni duna nos nada. Tur plaka ku ta bin di Hulanda ta nos mes sèn. E ta fia bo e sèn ei ku interes, sea abou, haltu, mediokre òf kon, pero e ta fia bo e sèn pa bo pag'é e bèk, no abo mes bèk. No, ta bo sèn, rumannan. Tende, si nos bai mira so e sèn. Ku Hulanda lo debe nos pa reparashon so pa esklavitud i kolonialismo, mi ta kere Hulanda lo bira un di e paisnan mas pober na na Europa. Pero ok, laga nos laga esei pa kuenta di otro un dia. Señora Van Huffelen, John ke ta bin bati na bo porta tambe. Mi no sa ku Hulanda sa i mi ta flo pa kere ku nan no sa i mi ta flo pa kere ku nos gobernantenan tampoko no sa ku pa lokual ta trata yam'é kiko ku bo ke dun'é e bestia kua nòmber ku bo ke yam'é koho, yudansa, sosten. Kiko ku bo ke yam'é ku bo a sali komo derivato, komo konsekuensia, komo sosten òf ayudo na bo pueblo pa lokual ta trata Covid? Niun kolonisador, niun hende no por kobra bo e sèn ei bèk. Esei no ta Romeo Tur di, no ta Hug Lopez di, no ta mi amigu bon Derly, Derly Constancio. Niun hende no a bis'é. Esei ta palabra di Korte Supremo Internashonal a deklará e kos ei komo nulo. Tur fiansa pa ku ta sali for di ta nulo. No so i no nos, pero Hulanda so ta keda mantené e kos ei komo un fiansa ku nos tin ku paga bèk. Paskiko? Nos gobernantenan ta pió ku esnan di Haití ku a primintí su kolonisador Fransia di pag'é bèk tur sèn ku el a duna òf invertí pa desaroyá e pais. Nos ta hopi mas pió ku esei. Pa nan ke bisa nos ku nos ta bira manera Haití independensia, nos ta pió ku n'e kaba. Dikon? Pasobra un sèn ku bo a haña di bo kolonisador, i e no tin otro nòmber, Hulanda ta nos kolonisador te awe. E por yama nos outónomo, nos no ta niks outónomo pasobra tanten ku Hulanda tin di bisa ki den, hamas i nunka nos no por papia di outonomia, zelfbestuur. Mi mes ta disidí den mi kas. I abo tin e obligashon di yuda mi, di sostené mi kaminda mi no por. No bisa mi so ku bo no por, bo so no por, no. Bisa mi bo tin e obligashon mínimo moral di yuda mi for di bo plaka di belasting ku bo hendenan ta paga pasobra bo no tin otro kaminda ku e. Dus tur sèn, yam'é koho, yam'é onderlinge regeling, yam'é kiko ku bo ke, ta nulo. Niks. No, bo no tin mag di kobra mi. Ku ki kara bo ta kobra mi mes? Bo ku a ultrahá mi desendientenan, mi antepasadonan, Tantu tempu i awoki bo ke ultraha mi tambe, bo ke bo tin e kara di e kurashi di bin kobra mi? No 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 bai. Bai revisá bo kurason, bai revisá. Pero e nan aki no tin, nan no tin eskrúpulo mes. Te pa nan bai revis'é. Dus, ban seri rumannan. Anto ku e karo, an, an. Junki ta bati na kai sèngene. E ta batiendo na kas di hopi sèngene. Anto nan ta bin ku pidi pordon. Pordon pakiko? Pakiko? Nan tin ku paga bèk loke nan debe nos. Esei ta e pordon ku mi ke mira. Mustra mi ku di kurason bo ta arepentí i duna mi lokual ku mi tin derechi riba dje, no lokual ku bo ke duna mi pa mi paga bo bèk. Korekto. Pasobra mi no tin nada di paga bo bèk. Abo tin hopi mas ku e despensa ei i e flauwekul ei pa duna ami. Ami no tin nada di duna bo, mi ta skucha bo, mi ta wak bo, wak so, anto bisa bo ta bon of no. I ami ta bisando e no ta bon. Te ainda e no ta bon. Mi no kumpra nada, ni mi no por negosha ku bo despensa. Unda mi ta bai kuné? Ken mi ta bai regalá of ku ken mi ta bai negosha bo despensa kuné ku lo benefisiá ami komo pueblo? Ken? No unda. Keda kuné seka bo, manda mi poko hard cash pa mi por hasi negoshi. Esei bo ta yuda mi kuné. E ora i bai yuda mi. Mi mester di sèn pa mi move. Mi mester di sèn pa mi pueblo kome. Esei mi mester. Anto ami, anto ami ta disidí kiko abo tin ku paga mi tambe. Tambe ta bai, sí. Esei ta konta. Esei ta bai. Ta asina einan nos ta, anto mi no sa ku nos gobernantenan ta na altura òf ku nan sa òf ku nan tin e mínimo idea di kiko nos ta papiando aki. Pero e ta hopi mas. Hopi bia mas, mas tantu ku e miserabel mendigo dos plaka ku bosan di pidi na Hulanda kada bes ei, di kual un parti ta bai den bosan saku. No, e tin ku bin den nos saku, nos pueblo su saku, esei. Stop ku e praktikanan ei rumannan, e kos ei lo kousa bosan mas ku bosan ta kere. Anto pa colmo, awor bo ta papiando, bo ta papiando Romeo di e sèn ku ta wòrdu fiá, ku ta nos sèn. Anto pa colmo, e sekretario di estado tin e kohon di papia riba ku nos ta onbetrouwbaar, ku nos ta kiko, anto e ta dividí i reina, hunga ku nos pa nos bringa ku otro. Pa e sali benefisioso. Ke men e ta duna Sint Maarten algu kontra di Kòrsou, kontra di Ruba, anto e ta na hulandes nan ta bisa speel nos me speel nos uit kontra di otro, nos ta sigui bringa, anto e ta gana òf Hulanda ta sigui gana riba nos lomba. E kosnan aki no por. Awor, aparentemente, of nos a ripará ku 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 nos gobernashon a hiringa a hiringa un tiki, pero mi no sa si e hiringamentu ei ta a base di wega of ta a base di di ke mustra pueblo ku nan tambe por hiringa, pero echo ta ku nan a saka man pidi atrobe pa haña. Bon, pero Hugo Lopez kiko tin nobo den esei? Semper i semper nan a hasié di e mesun forma. Ta nos hendenan ta dje bobe di kai aden kada bes tin nobo. I paskiko Hulanda lo kambia e taktika ei si kada bes nan ta garantisá ku nos ta kai aden? Paskiko Hulanda tin ku kambia e sistema si kada be nan tin algu pa gaña bo kuné komo representante di ami pa gaña abo òf regalá bo un koi kèns pa bo keda kontentu pa bo keda un kuné manera un bon mucha ya banda pa nan hasi lokual ku nan ke ora nan yama bo hey. Promé ku nan bisa bo nada, bo bisa nan si ta bon kaba. I esei nan nan a hasiel e ultimo aki tambe. Nan a hasiel e awor dokumentá. Nan a pone riba papel den un onderlinge regeling, anto nan a duna minister president un rekompensa di e ta disidí pa tur. Ke men ya nos ta bayendo den e direkshon ku awor aki ta hungando un ròl hopi hopi mas grandi kaminda gobièrnunan tin ku bai disidí pa pueblo den kua direkshon nan ta bai. Pone pueblo haña hamber pa aseptá loke un grupito ke bai hasi ku e e pueblo di di mundu, ku e poblashon di mundu, kaminda nan ta pone ku nos ta bai sufri hamber, anto nos mester tin goso tambe di e sufrimentu di hamber ei. Anto e kosnan aki no por. Anto e ora ei nos ta bin bèk riba e palabra ku nos a papia den siman ei, ta gobièrnu t'ei pa sirbi pueblo òf ta pueblo t'ei pa sirbi gobièrnu? E koi, e pidi. Wewe kous bo nochi, danki pa bo sintonia. Tende, e pregunta klave ta si nos t'ei pa sirbi nos yunan òf nos yunan t'ei pa sirbi nos. Nos t'ei pa sirbi nos yunan òf nos yunan t'ei pa sirbi nos? Nos yunan no a puntra bo pa nan t'ei. Nos no a puntra bo pa bo kolonisá nos. Nos no a puntra bo nunka pa hasié tòg riba bo mes. Bo yunan no a puntra bo pa nan nanse. Taba tra nan. Abo ta responsabel pa nan pa rest di bo bida. Nan por ta hòmber grandi, muhé grandi den nan kas, nan ta disidí outónomo den nan kas ki ta pasa, abo no tin nada di bisa. Pero bo tin e obligashon di yuda nan semper, paso taba produsí nan, taba prokreá nan. I bo nietonan pió, paso nan tampoko un puntra bo pa ban traha na nan mayornan te pa nan tei. Dus bo tin un obligashon kontinuo pa generashonnan i generashonnan ku ta bai bini pa bo desendientenan i sigui bai. Dus, ki bale la pena? No, e pregunta aki e ta mucho mas grandi ke esei, pero laga nos lag'é te einan. Pasobra mi por puntra bo tambe ku nos t'ei pa sirbi Dios o Dios t'ei pa sirbi nos. Berdad? E ta funshoná mesun kos. Esei ta bira un poko religioso i nos no ta bai den e tema ei awor aki. Laga nos keda what's at hand. Natural. Ki ta pasando Riba e parti awor natural. aki. Sí. Gobierno, tende. Nos t'ei pa sirbi abo of abo t'ei pa sirbi nos? Ta Wel ken, es ta ken a pone ken unda? berdad si ta cu ta ami a buta bo sinti na y mi ta kere cu tin cierto di nan cu ta regalo cabey boto na haña pa sinti nan. Dus laga nos bisa gewoon normal ku ta ami a buta bo sinti nan, no m'a permiti bo sinti nan pa bo representa ami. Ami, korekto. Pa bo papia na ami su nomber, no na Hulanda su nomber. Loko bo ta? Ki dia bo a tende? Wak dun djunki no ta na kaminda. Wak den bo porta di kas bo ta mira e stof ke ta bin kuné. Pasobra e ta bin duru. Ta meskos ku na Afrika nan a skòp e e fransesnan afó. Esei ta Burkina Faso. E kos ei tremendamente bon. Djunki a rabia mes. Djunki a bai kas di Zengene ei. Zengene for di su kas. Si, si, si. Saka Zengene. Saka Zengene na mal òrdu. Na mal òrdu. Paso Sengene a bira fresku. Sengene kier sa ku te ta disidí den Junki su kas. Junki mustr'é ku no, aki e fli no ta subi. E tabata bai un tempu i m'a kansa, m'a fada, druit pafó. Anto tur e ganashi ku abo tabata gana ta di mi. Ta di mi pa biba riba mi semper. Ami tin ku prosperá. Anto einan Fransia tin e. E audacity, e brutalidad, e onbeskop di bisa ku sin e Burkina Faso no ta nada. Burkina Faso a manda kontest'é, Mi amigu bon, Sin ami henter Europa no ta nada. Pa ni papia di abo, abo lo bira e pais di mas pober den henter Europa. I esei ta konta pa hopi pais europeo ku a eksploitá, ku a ultrahá, ku a molestiá i terorisá nos madre patria Afrika tur tempu. Rumannan, Afrika a rabia. Afrika a rabia kidou. Bob Marley, mi amigu bon Bob Marley a kanta un kos un bia, Africa unite, Afrika bosnan uni, cause we're moving right out of Babylon. Kiko ta Babylon? Kiko ta Babylon? Pa un rasta no, Babylon ta tur lokual ku ta inhustisia. Tur lokual ku ta inhustisia. E rasta ta yam'é Babylon. Esei ta Babylon. Nos ta moviendo bai laga e inhustisia. E inhustisia tin ku kore duru bai su lugá paso kos ta i pas'é. I t'esei ta pasando awor aki. Ta e uprising, uprising. Bob Marley tambe tin un un album ku yama Uprising. Esun ku ta komprondé e uprising ei sa ta kiko. E por ta algu masha pasivo, e por ta algu hopi violento. Bèrdat? I nos ta preferá p'e bai pasivo. Hulanda bai laga nos lié, lié, no molestiá nos, stòp di ultrahá nos paso nos ta rabiando, nos ta lantando vei soño. Kidou. Nos ta bini, ora bo tende koi na bo porta bo ta lat. Ta djun ki ta bati na bo porta i bo ta lat. O'Neil O'Neil Arnoud, Bon nochi, danki pa bo sintonia. O'Neil Arnoud tabata un ex alumno di Prins Bernhard School di e tempo ya. E ta na Aruba ora aki. Oh, felis Pero nochi. biniendo, si, si. Biniendo bek riba e partinan ei nan nos ta mira, nos ta papiando awor aki tin hopi guera ta tumando luga. Anto hopi hende ya lantando pidiendo pa pas. Awor, ora nos papia di pas, si nos wak e historia bon, lo lanta un persona of un hende of un ser ku ta bai papia riba e pas ku e por duna. Pero e pas ku e por duna ta pa mata nos. Anto nos tin ku buska e pas for di amor ku union. Hug un ratu pa bin bek riba e famoso pen Ah, pen. of Ok, ku sí, sí. a a a a trese un parti di e gedoe ku nos ta bezig aki nan. Korekto. Ku a buta djunki rabia, ante ta bayendo kas di sèngene. Un di e pen ei su lemanan ta You will own nothing and be Nothing. happy. Kon bo por ta poseé nada, ni bo mes, i lo bo ta felis. Anto bo ta felis tòg. Bo ta felis tòg. Awèl, tur e zengenènan, tur e marionètnan di Hulanda sigui den e mesun ruta ei i bosnan lo own nothing and I hope you will be happy. I ta ta manera bo a bisa awor ei, t'esei ta pasando no, ku en Hulanda a mara nos minister president. Ku otro palabra, nos minister president ta tuma desishon pa nos na lugar di nos di skucha nos. Na lugar di skucha nos E ta skucha Hulanda en bes di skucha nos. Korekto. Anto einan nos ta mirando e direkshon ku nos ta bai. Ta manera nos ta bezig ta profetisá awor aki. Kaminda Hulanda ta dominá Kòrsou, anto Hulanda ta dominá Hulanda, òf e gobernashon di Hulanda ta dominá Hulanda, anto ta kita tur kos. Nos tabata papia di komunismo un par di dia pasá. Bo sa Hugh, segun bo ta papia mi bin kai riba un kos ku por ta e pobersitu no sa. E ta sintá na e mesa robes komiendo e pan robes. Òf e ta kere ku e ta sintá na e mesa korekto komiendo e pan korekto. No, mi amigu, bo ta sintá na. Kòrsou su mesa, na Kòrsou su pan bo ta kome. No di Hulanda, esun di nos bo ta kome. I wak pa bo kambia e manera ei i bo kuminsá papia hopi lié papiamentu, no hulandes. Korekto. Ke i nan e dominio ta start, no? Ke men ya kaba ku e fiansa aki ku nan a ku nan ta buskando pa paga interes bek ta dura un 30 aña. Anto den e 30 aña nos ta nada. Anto ora nos ta nada nan a dominá nos. Anto asina e grupo chikitu ku ke dominá henter mundu ta bezig ta hasiendo esaki, anto ta kuminsá na chikitu. Meskos ku e bakunashon, covid ku tur e kosnan ei ku a bini ta pa en bèrdat mata humanidat, mata algu ku abo mes no ta tin arte ni parti aden. Anto e ora nan ta bin ku pas i manera bo a bisa Romeo, e pas kaminda ta kita tur kos for bo, anto bisa bo bo mester ta felis tambe. Anto e kosnan ei no por. Ke men. Ora nos wak e partinan aki, mi tin ku trese dilanti, si nos ta bayendo den direkshon ei na Kòrsou aki, pastornan, mi ta papia kuné awor aki, ku pastornan mester uni. Pastornan den nan iglesianan mester kuminsá papia, eduká union i amor berdadero pa su e kongregashonnan, pasobra aparentemente pastornan mes bou di nan mes no ta uní. Pastornan mes bou di nan mes aki na Kòrsou ta mas dividí ku esunnan den di e famianan den kas. Anto aki nos tin ku kambia e sistema aki. Pastornan, si bo ta papiando di amor i union, duna e edukashon manera mester ta. No tene e kongregashon òf e hendenan den iglesia pa en bèrdat abo so por probechá for di nan. Anto mi ta bin bèk riba e Skritura ku bo tambe mester por sa di dje. Kaminda Hesus a puntra Pedro, Bo stima mi, Pedro? Bo tin amor pa mi, Pedro? Anto ora Pedro bis'el sí, e di kuné, Warda mi karnénan, yuda mi karnénan, no apoderá di mi karnénan. I aki na Kòrsou nos ta mira kon pastornan ta apoderá di e kongregashonnan, apoderá, bisa e karnénan ku nan no por bai niun kaminda, ta seka djan, seka dje mes nan mester keda. Anto nos tin ku kambia e kos aki pasobra e kos ki ta un kos mundial, e ta amplio. E amor pa otro mester ta kaminda nos tur mester tei pa otro. Nos tur mester karga ku otro. Nos tur mester soportá ku otro. Nos tur mester traha ku otro pa nos por bai dilanti. Si nos hasiel individualmente nos no ta logra òf kada ken por logra, pero einan djunki ta bin bèk atrobe i ta bai kasi zèngenè. Pasobra ora Junki kuminsá sinti ku e ta e ta hañando hamber i e no por haña e loke e mester, e ta bai kohe. Anto ta na kas di Zèngenè e ta bai kohe. Anto ta esei nos ta papiando awe di Junki ta bai kas di Zèngenè, pasobra nos mester hasi e kosnan korekto, nos mester hasi e kosnan bon. I ta p'esei nos ta pone bisa. Nos mester pone orde den nos mes kas. Anto ora nos pone orde den nos kas, nos ta pone regla, nos ta pone kosnan ku nos, kòntròlnan ku nos mester tin pa en bèrdat nos kana kaminda nos tur por gosa di e bolo, kaminda nos tur por tin un bienestar i un porvenir manera mester ta ku nos tur ta anhelá, ku nos no ta muri hamber. Ku nos no ta bira pober anto laga un par di hende bira riku. Manera nos ta papia, nos ta mira rònt di nos, hendenan ku nos tabata kere ta íntegro, awor ki nan ta kayendo. Awor ki nos ta mira kuantu hende ku a pone dilanti komo héroe, a pone dilanti komo íntegro, awor ki nos ta mira kon baho nan ta. Awor ki nos ta mira kon kon kriminal nan ta. Ku nan a sòru pa nan mes saku. I pa e saku di pueblo mester kita kos for di saku di pueblo. Anto e kosnan ei nos ta yama kriminal, inhustisia. Pero esei e konsekuensia nos ta nos ta bebe nos ta kome fo'i dje awor aki. E konsekuensia di mal gobernashon, inhustisia, divishon, desunion den nos pueblonan, kaminda un ta apoderá di esun otro, un ta dominá esun otro. Anto dor di esei nos ta haña nos mes den e direkshon aki. Hugo Lopez, Un ratu over di religion i pastor i iglesianan. Tende e zengenè no? Of e djun ku ki ku ta bin bati na bo porta den Biblia e tin un e tin un nomber i bo no bo santa papia di dje tur dia pero bo no ke p'e bin bati na bo porta si. Warda bo san kurpa. Verder pa bin bek riba aki here and now. 2010, dies di òktober 2010, nos a haña un supuesto regalo di sinku milyard di Hulanda. E tur hende felis. Ok. E sinku milyard ei tabata destiná pa kiko? Pa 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 Kiami ku ei? Banko Sentral su saku òf rip? No, ta pa sana, supuestamente sana debenan astronómiko ku Kòrsou tabata tin. Tremendo. Pero mester a paga e kos ei bèk. A yam'é regalo, pero nunka mi no a tende ku un hende ta regalá bo un kos anto bo tin ku dun'é bèk òf pag'é bèk lokual ke el a kosta. Pero okey, eens. Nos ta pa, nos no a, i nos pueblo di Kòrsou, rumannan, no a kuminsá ni paga bèk, ta bin ku un gedoe di enia riba dje. Dus nos ta pió ku Haití ku a haña temblor. Anto a bin Nos Covid ta tambe. hopi mas pió ku e Haití ku bosan ke men di nos ta bira si nos bira en. Ey, rumannan, nami no independensia mañan, nami fe antayera. Paso si ta asina aki, nos tin ku sigui, mi no ta mira masha futuro pa nos. I mi ta papia di nos pueblo. Rumannan, un bia mas politiconan scucha bon. Junkie ta bayendo cas di Zengene, wak den bosan porta di cas, wak den caya, bo ta mira e stof ta biniendo. Ora e yega, bati na bo porta, bo ta lat. Cuminsa na contr'e mitar caminda yam'e masha despensa i drecha e cosnan cu bo tin cu drecha lihé prome ke yega. Iwan Lot, Bernadette van Heel, bonochi, danki pa boso sintonia. I un felis anochi pa mi gran amiga stimá Mispa. Mispa un felis anochi pa bo, mi sa ku bo ta skucha. Mi no ta mira bo, m'a pasa bo e link, mi no ta mira bo riba, pero mi sa ku bo ta skucha si. I un tremendo felis anochi tambe pa nos amigu i gran ruman Ziki. Ziki, amen. Ziki ku Moses. Eso. Si, si, tambe. Nos ta na kaminda, nos ta na kaminda i nos ta bai logra, pasobra e pueblo aki mester lanta. Abo, ami, nos mester bini huntu pa nos por logra un mihó porvenir, un mihó bienestar pa e lugá aki. I nos ta bai logr'é tambe. Nos no mester di gobernashon, e gobernashon aktual i esunnan ku ta tei nan promé. Nos no tin mester di nan. Pero nos ta biniendo, nos ta riba kaminda ku nos mes ta bai tuma over. Anto ora Junki bisa e ta bai tuma over, e ta bati na porta, e ta bati, no na porta so, tur kaminda e ta bati, anto Zengenet tin ku kore. Pasobra Junki ta bai tuma over. Nos ta papiando esaki ku outoridat. Nos ta papiando esaki ku nos sa di kiko nos ta papiando. I dor di esei nos por papia ku outoridat awe. Sin amor pa otro, sin union bou di otro nos no ta logra. I tur bosnan ku teifonan ku ta papia, papia riba app etc. Anto sin ta lanta òf ta papia di mester, mester, mester i sin ta aktua, bosnan ta haña bosnan ta bini aden. If you like it or not, bo ta haña bo ta bini aden. Anto e ora nos ta warda bosnan, pero e ora bosnan tin ku kana konforme e reglanan, konforme e kondishonnan, konforme e forma di kòntròl ku lo wòrdu poné pa bosnan tambe kana den dje. Anto no papia di mi tabata sa òf mi mi tambe ta ke. Anto e ora bo mester ta eerste rij, eerste bank, in de voorlinies bo mester ta pa bo por logra logra yega na e kambio berdadero ku tin. Anto einan nos tin ku yega den amor, bou di union nos lo logra tur kos. Anto si bosnan ke sa kiko ta amor, kiko ta union, yama nos, nos lo splika bosnan. E amor ku union no ta ku boka so, pero ku akshon, ku aktuashon, ku lantamentu, ku reakshonando. Anto e ora nos ta yega kaminda nos mester ta. E kosnan robes ku ta tumando lugá, e inhustisia ku ta tumando lugá, mester wòrdu eliminá. Esunnan ku ta kometiendo barbaridat, inhustisia, tambe tur mester wòrdu likidá i eliminá. I esei tambe ta bai sosodé ora nos pone orde op zaken, pa nos por haña zaken op orde òf zaken in orde riba e lugá aki. I nos lo ta e pais, nos ta bisando tur ora kaba, Ku nos Kòrsou ta kurason di mundu. Anto hopi lo bini pa tuma ehèmpel na nos, pasobra tin hopi nashonalidat aki na Kòrsou. Anto tur e nashonalidatnan mester bira yu di Kòrsou. Nos tur mester lucha, bringa pa e Kòrsou aki bai dilanti. Anto esei nos por hasiel ku tur e nashonalidatnan ku tin, anto pa mustra e paisnan for di kaminda nan a sali pa nan bini aki, ku nos por, nos por, pasobra nos ke, pasobra nos ta dispuesto i pasobra nos ta komprometé nos mes pa logra pa e pueblo aki ta un pueblo, un patria, un nashon. Anto esei yama Kòrsou. Bo ta tin mas kos pa agregá? No, mi kier a sera e un patria, un nashon, un amor ku Kòrsou ta ku Kòrsou ta bria kuné. Dus esei ta e e e parti union. Union, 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 union i ser uní. No asuntu di You will own nothing and be happy. No, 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 no. Nos no conoce. You will own everything and be happy. Be happy. Still be happy. And be more happy. Sí, correcto. Paso lo bo ta parti di tur cos. Tur cos cu bo ta mira rondó di bo ta di bo tambe. Ah, lo bo tin un sierto di sentimento di ownership na tur kos ku bo mira rondó di bo, pasobra e ta di bo tambe. No ku e ta di un hende òf e ta di niun hende, anto bo mester ta felis. Ta kiko e kèns esei ta? Ta ki stupides esei ta? Ken bo ke gaña ke kos ei? Anto riba esei nos tin hopi fanatikada aki na Kòrsou. Fanaticado cu ta wak un direccion so. No ta wak tur banda. Ora esun haci malo of bon, e ta bon. Anto ora esun otro chispa djis haci algo, mester kibr'é, mester kibr'é. No, nos mester t'ey pa otro. Nos tur t'ey, nos tur mester t'ey hunto pa nos por logra, pa nos por lanta. Pa nos por drecha e lugá aki. Anto ora nos ta huntu, trahando ku otro, pa otro, anto ora nos ta mira kon dushi nos bienestar, kon dushi nos porvenir ta. I ta p'esei nos ta papiando tur siman riba ojalá, mare. Ojalá, mare nos tabata kapas pa uni forsa. Mare, ojalá, nos tabata kapas pa bini huntu pa nos por kòmbersá ku otro sin kritiká, sin hak pia pa otro, hasi malu ku otro, pero ban sinta huntu, kòmbersá ku otro, sa e nesesidatnan, sa e dolónan di otro pa nos tur por yuda otro den e kosnan aki pa nos niun no ta pober, pero nos tur ta riku na tur kos. Esei Romeo tambe tabata papia riba dje, ku nos mester own tur kos aki na Kòrsou, anto nos nos lo ta felis tambe, pasobra nos tin amor, nos tin union, anto esei ta e base, e fundeshi ku nos mester tin pa nos por kana riba e kaminda pa nos por logra e bienestar i porvenir na Kòrsou aki. I esei, Hugo Lopez, nos ta logra solamente ora nos ruim op e inhustisia sosial ku tin serka nos den nos komunidat hopi duru ankrá. Nos ta bai unroot'é, nos ta bai sak'é for di su raisnan i nos ta ban trese hustisia sosial pa unu i tur. Esnan ku tabata inhustu tambe ta bai konta pa nan tambe. Korekto. Anto akinan nos ta papiando trobe riba algemeen belang. E interes Algemeen general. belang, no algemeen E voor de zak. interes general ta eksigí esei di bo. Korekto. Pa bo ta hustu ku tur hende. Pa tur hende e mesun hustisia. Ruim op e inhustisia Korekto. sosial ku tin ei, rumannan. Stòp kuné, stòp kuné, no awor aki, fei anteayera. Amen, amen, amen. Mi ta kere nos por ta kla asina aki, pasobra nos a papia eigenlijk tur kos ku nos kere trese dilanti, kaminda nos a papia riba kon Junki ta bai kas di Zengene. No, e ta bati na porta di kas di Zengene kaba. I Zengene tin ku kore bai, pasobra e tin ku duna nos tur kos ku nos mester, tur kos ku ta di nos, nos ta tuma bèk e ora Tur ei kos ta pa di no. nos kaba. Tur kos ta di nos, e ta kaba i e lo keda di nos. Sí. Ok. Asina nos ta yega na djun ki ta bai kas di Zengene, ku nos a papia riba e di e dicho ku nos a usa, ku nos tin e obligashon, e deber i derecho Pa nos por lanta riba, pa nos por reakshoná kontra tur kos ku ta malu, anto pone e kosnan bon na su lugá. Anto e ora ei nos por bisa, Nos ta riba e kaminda korekto pa nos i esunnan ku ta bin despues di nos. Ta p'esei nos ta papiando riba nobo generashon tur bia, ku e mester konta pa nos i esunnan despues di nos, no solamente pa nan, pero pa nos tur. Ku e palabranan aki, i si bosnan ke haña mas informashon, por yama na 527 83 56, 527 8356. Nos por traha un sita, nos ta kòmbersá i nos ta sa unda nos ta bai, unda nos ke bai ku Kòrsou, ku e pueblo di Kòrsou. No ku nos ta tuma desishon pa niun pueblo di Kòrsou. Huntu nos ta traha pa edifiká e pueblo aki. Huntu nos ta nos ta traha pa edifiká e pais aki, pa e pais bira un di nos i nos lo hasi pa e pais i no ku e pais ta hasi pa nos. Nos lo hasi tur kos huntu pa nos por logra. Ku e pas di Señor sea ku kada un di boso ku tabata den sintonia i pa bosnan. famianan i pa henter e pueblo di Kòrsou ku nos ta kere ku nos komo Junki lo bai kas di Zengene. Te otro siman ku Dios su poder i su boluntat i nos lo ta bèk den Hugh na Palabra pa solushon pa alkansá un nobo generashon. Te otro siman ku Dios ke. Nos ta konfia ku e programa tabata na bo agrado. Bo por yama nos na 527-8356 i duna bo opinion riba e programa i kiko abo ta pensa ku nos mester hasi. Sintonisá otro siman, djaweps di 7 pa 8 aki na bo radio Delta 92.7 FM, ora nos lo ta bèk den bo programa Hugo Lopez na Palabra.